Buenas tardes, les voy a hablar sobre las placas dual. Las placas dual se utilizan sobre todo para los casos de bruxismo, pero las personas que tienen carillas, diseños de sonrisa o microdiseños, que son los bordes con resinas. Actualmente está muy de moda usar las carillas de resina, disilicato, circonio. Hay unos que son más fuertes que otros, pero hay unos que son muy débiles y con cualquier cosa se puede fracturar. Una placa de estas, que es una placa dual doble capa, blanda por dentro y dura por fuera, protege esas carillas o ese diseño de sonrisa. Se usa por lo general en la noche, pero hay personas que también lo utilizan en el día, sobre todo cuando están trabajando, pueden tener la costumbre de apretar la mandíbula. Entonces esto les ayuda mucho a proteger los diseños de sonrisa, las coronas de porcelana, las resinas. Son muy útiles porque la placa de bruxismo normal viene siendo una placa dura, 0.8 por lo general, una placa gruesa y dura, pero que no está indicada para cuando uno tiene diseños de sonrisa o bordes de resina que son mucho más delicados y se pueden fracturar con facilidad.